Mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Takulandirani abale anga okondeka mwa Ambuye. Lero pa 16 September 2024 pa programu ya Tiyankhuleni Ambuye. Ndipo mawu athu tikupitirize kuwerenga mawu ochokera mu kalata yoyamba ya Paulo kwa Korinto, ndiponso uthenga wabwinonso wa Luka. Tayamba kale milungu iwiri itatu mbuyomo tikupitiriza kuwerenga mawu amene wawa. Ndiye lero mawu mu kalata yoyamba ya Paulo kwa Korinto tili pa mutu 11 kuyambira ndime 17 mpaka na 26 ndi kusiriza pa 33. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mayi Anne Nkhoswe kuchokera ku St. Agnes Parish, Archdiocese ya Pretoria, mdziko la South Africa. Ndipo uthenga wabwino ndi uthenga wa Luka pa mutu 7 ndime 1 mpaka na 10. Amene akutiwerengera mawu amtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Eugenio Cookie kuchokera ku St. Louis Montfort Parish, Balaka, mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba za mgonero wa Ambuye. Mawu ankalata ya Paulo woyera kwa Korinto. Tsopano pali mfundo ina imene sindingakuyamikireni, ndiye kuti misonkhano yanu imabweretsa zoyipa osati zabwino ayi. Choyamba ndikumva kuti mukamasonkhana mu mpingo mumapatulana, ndipo ndikhulupirira kuti zimenezi kwinaku nzoona. Nkofunika ndithu kuti pakhale kusiyana maganizo pakati panu, kuti amene ali okhonza pakati panu adziwike. Pamene musonkhana pamodzi, chimene mumadyatu si mgonero wa Ambuye. Inu mumati mukamadya aliyense angoyambapo kudya chakudya chake, kotero kuti wina amakhala ndi njala, mmenemo wina waledzera. Zokuonerani zimenezi? Kodi mulibe nyumba zomakadyeramo ndi kumweramo? Kodi kapena mufuna kunyazitsa mpingo wa Mulungu ndi kuwachitisa manyazi amene alibe kanthu eti? Ndikuwuzeni chiyani tsono? Ndingakuyamikireni ngati? Iyayi, pa zimenezi sindingakuyamikireni konse. Inetu zimene ndidalandira kwa Ambuye ndi zimene nanenso ndidazipereka kwa inu, zakuti usiku umene adaperekedwa uja, Ambuye Yesu adatenga mkate, ndipo adathokoza Mulungu, adaunyemanyema anati, ili ndi thupi langa limene likuperekedwa chifukwa cha inu. Muzichita zimenezi kuti muzindikumbukira. Momwemonso atatha kudya, Ambuye Yesu adatenga chikho nati, chikhochi ndi chipangano chatsopano chotsimikizika ndi magazi anga. Nthawi zonse mukamamwa chikho chimenechi muzindikumbukira. Pakuti nthawi zonse mukamadya mkate umenewu ndi kumwa chikho chimenechi mumalalika imfa ya Ambuye mpaka adzabwerenso. Tsono abale anga, pamene musonkhana kuti mudye mgonero wa Ambuye, muzidikirana. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu.
Ambuye akhale nanu. Mawa muthenga woyera monga adalembera Luka. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu. Pa nthawi yomweyo Yesu atatsiriza kulankhula zonsezi ndi anthu aja, adapita ku Kaperenawo. Tsono mkulu wina wa gulu la asilikali a Chiroma, asilikali okwanira 100, anali ndi wantchito amene ankamukonda kwambiri. Wantchitoyo ankadwala ndipo anali pafupi kufa. Mkuluyo atamva za Yesu, adatuma akulu ena a Ayuda kwa iye kukampempha kuti adzachiritse wantchito wakeyo. Pamene adafika kwa Yesu, adamupempha kolimba namuwuza kuti ameneyu ngoyeneradi kuti mumuchitire zimenezi, chifukwa amaukonda mtundu wathu, mwakuti adatimangira nyumba ya mapemphero. Tsono Yesu adapita nawo. Koma pamene iye ankayandikira nyumba yake, mkulu wa asilikali uja adatuma abwenzi yake kwa Yesu kamuwuza kuti, Ambuye, musadzivute, pakuti sindili woyenera kuti inu nkulowa m'nyumba mwanga. N'chifukwa chake sindidadziyesenso woyenera kudza kwa inu, koma mungonena mawu okha kuti wantchito wanga achire. Mungonena mawu okha kuti wantchito wanga achire. Inetu ndili ndi akuluakulu ondilamulira, komanso ndili ndi asilikali amene ineyo ndimalamulira. Ndimati ndikawuza wina kuti pita, amapitadi. Ndikawuzanso wina kuti bwera, amabweradi. Ndipo ndikawuza kapolo wanga kuti chita chakuti, amachitadi. Yesu atamva zimenezi, adachita naye chidwi. Adatembenuka nawuza chinamtindi cha wanthu amene adamutsata aja kuti, ndithudi ngakhale pakati pa Aisraele sindidapeze chikhulupiriro chotere. Otumidwa aja adabwerera ku nyumba, nakapeza wantchito uja atachiritsidwa. Ndi mthenga kwa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Kristu. Abale okondeka, tili pano lero lolemba tikupitiriza kuwerenga mawu aja, mawu a Paulo oyera mu kalata yake kwa Korinto. Tikupitiriza kuwerenga mawu aja. Ndiye lero Paulo akugunda nkhani imodzi, kukhudza nkhani imene ikufunika kwambiri pa moyo wa Chikristu. Pa moyo wa Chikristu ndiye kuti chani? Ukaristiya. Tizamva masiku ena akubwera mtsogolomo za Ukaristiya, za nsembe ya misa, za zimene Yesu adachita pa tsiku limene lija. Ndiye lero Paulo oyera akutiuza za Ukaristiya. Ukaristiya umene uli ngati mtima wa chikhulupiriro chathu, mtima wa msonkhano wathu pamene timakumana la Mulungu. Mumvetsetse abale okondeka, Ukaristiya ndiye kuti nsembe ya misa ndi mtima wa chikhulupiriro chathu. Akristo oyamba aja amanena kuti, the first second century amanena kuti sitingathe kukhala ndi moyo popanda Ukaristiya. Sitingathe kukhala ndi moyo popanda Ukaristiya. Lero tikumva za Paulo amene mukudziwa Akristo oyamba aja anayamba kukumana monga mmene amachitira Ambuye Yesu, monga mmene amachitira apostoli oyamba aja, kumayamba kukumana kuti achite Ukaristiya. Koma zinthu zina, kanditi chizolowezi china chake choyipa chidalowa pamene amakumana msonkhano wawo.
ndi chani chimene chidachitika kwenikweni. Timvetsetse. Paulo yera akuchita ngati kwakalipira akhristu aja. Tawerenga bwinobwino kalata ija. Kwakalipira akuti sindingakutamandeni, sindingakuyamikeni, zimene mukuchitazi si mgonero ayi, si chakudya cha Ambuye ayi, si phwando la Ambuye chimene mukuchita. Ndi chani chimene amachita? Anthu kuti achite phwando la Ambuye ambayamba kusonkhana. Kenaka akamasonkhana choncho amayamba kudya chimene anali nacho, ndipo pamene amadya ena mayimbirapo nyimbo ya masalimo, ndikuti unali ngati atmosphere ya mapemphero. Amadya komabe samachita phokoso, amamva nyimbo za masalimo, amayimbapo nyimbo zimenezi. Koma pang'ono anayamba kupanga zinthu zina zosayenera. Ndi chani chimene amachita? Sipaja matenga aliyense chakudya chake kumabwera ku msonkhanoko ndi kumadya limodzi, koma samagawana chakudyacho. Ndiye makumana kuti amene matenga chakudya chambiri ndi chakumwanso amakhala limodzi, kumakhala ngati ndi gulu lawo. Ena amphawi amakhala ndi gulu lawo, analibe chakudya kwenikweni. Ndiye mpezeka kuti amene amayambirira kufikanso amayamba kudya osayembekezera ena kuti afike, kumayamba kudya ndi kuledzera. Ndi pamene Paulo kudandaula kuti inu chimene mukuchitachi si phwando la Ambuye, si phwando la Ambuye. Inu mukulakwira Ambuye. Ati chani inu ati mukufuna kunyazitsa mpingo wa Mulungu ndi kuwachititsa manyazi amene alibe kanthu ati. Kunyazitsa mpingo wa Ambuye. Apa tiyenera kudzifunsa ifenso panopa akhristu abale anga, ifeyo la Mulungu lililonse limasonkhana kumachita phwando la Ambuye, koma timazindikira zimene timachita? Chinanso kodi tikamabwera timakhala okonzeka kapena timachedwanso? Kodi tisanabwere tinayamba kale kuwerenga mawu a Mulungu? Kodi tikamabwera ku chalichi chimene Paulo akalati kutiuza lero kuti inuyo mukunyazitsa mpingo wa Ambuye ndi chiyani? Nyimbo zake mwina zosayenera, kuvinanso kosayenera, kavalidwe kosayenera, malankhulidwe athu mwinanso malaliko sitinakonzekere, kuimbanso salimo mapemphero sitinakonzekere. Paulo akadakhalapo lero akadatiuza kuti inuyo mukunyazitsa mpingo wa Ambuye, mukunyazitsa mpingo wa Ambuye. Tachitani bwene ena tumukupeta ku chalichi koma olo kugwada kumene simukugwada. Lero Paulo yera akuti kalipira ifeyo kutiuza poyera kuti inuyo simukuchita zabwino. Pamene umasonkhana inuyo si phwando la Ambuye limenelo, si phwando la Ambuye. Mukungopita osadziwa chimene mukupitira, si phwando la Ambuye. Ndiye Paulo lero atikumbutsa inuyo mukamasonkhana mudziwe tu chimene munene kuchita. Ineyo ndikukumbutseni chimene ineyo ndinalandira, ineyo ndinakupatsani inuyo ndi chiyani. Ndi pamene Paulo yeronso pano akutiuza zimene ife tiyenera kuchita, zimene timachita ifeyo tikamasonkhana la Mulungu ndi chiyani. Tinawerenga paja, ndikuwerenganso pafupi akuti chiyani? Yesu tsiku limene, usiku umene adaperekedwa uja, Ambuye Yesu adatenga mkate, atathokoza Mulungu, adaunyema nati ili ndi thupi langa limene likuperekedwa chifukwa cha inu. Muzichita zimenezi kuti muzindikumbukira. Nanenanso chimodzimodzi ndi magazi anga. Nthawi zonse mukamamwa chikho chimenechi muzindikumbukira, pakuti nthawi zonse mukamadya mkate umenewu ndi kumwa chikho chimenechi mumalalika imfa ya Ambuye mpaka adzabwerenso. Mukuone zimene timachita ifeyo la Mulungu lililonse, thupi la Yesu, magazi a Yesu. Koma kodi timazindikirati? Kodi pamene Paulo yera makhalipira akhristu ayamba aja sangati kuti khalipira ife tomwe lero? Pale okondeka tiganizire bwino. Chikapusiriza Paulo kalata ya lero tinawerenga kuti abale anga, pamene mukusonkhana kuti mudye phwando la Ambuye, muzidikirana ndi kuti mukonzeke
muzikhala anthu amodzi okondana ogawana chakudya chimene mukubweretsa ndipo mudziwe chimene mukuchita ndi thupi la Yesu. Mukamasonkhana mutadya zanuzo pambuyo pake wansembe amachita mwambo, mudziwe kuti pamene paja si thupi lanu lija, ndi thupi la Yesu. Mkate uja ndi thupi la Yesu, vinyo uja ndi magazi a Yesu. Kunenesa atupo yada, this is the first kanditi bwanji, the first faith, chikhulupiriro choyamba chimene Paulo akutiuza, chimene Yesu adachita akutiuza ifeyo lero. Nanga chikhulupiriro chimene tili nacho ifeyo ndi chomwecho, kuti timakhulupiriradi kuti pamene tikubwera kuchalichi ifeyo kuchalichi kuno timalandiradi thupi la Yesu, kuti pamene wansembe akunena mawu omwe aja a Ambuye athu Yesu Khristu tikuzindikira kuti bredi uja umasanduka thupi la Yesu, vinyo uja umasanduka magazi a Yesu. Nkumagwada enafe timangokhala osaganizira, timapanga zathu, timakonza zina koma osaganizira kuti pamene paja tili pamaso pa Yesu. Paulo akalayenera kuti kalipira lero akalaona machalichi athu mene timasonkhanirana, mene timayimbira, mene timavalira, mene timachitira. Mwambo umene wabale tisausiye, mwambo weni wa mpingo wa Katolika ukhalepo. Mpingo wathu ni mpingo wa Yesu. Paulo yera kuti kumbutsa chimene tiyenera kuchita tikamasonkhana. Ndikudziwa kuti mipingo ina samakumbukiranso zimenezo, amachita ngati kuyiwala chimene chili ngati chitimetime cha chikhulupiriro chathu, mtima wa chikhulupiriro chathu. Tikamabwera kuchalichi pamene pali misa tidziwe chimene tikuchita. Palibe wansembe paguwapo koma Yesu. Ndi Yesu amene ali paguwapo, ndi Yesu amene kunena kuti ndi thupi langa. Yesu amachita chomwecho chikhulupiriro chathu. Tikale nafenso ngati msilikali uja amene sanali woyenera kuti Yesu afike pa khomo pake. Ndi pemphero limene timanena ifenso, Ambuye sindili woyenera kuti mulowe m'nyumba mwanga, munene mawu amodzi okha, mtima wanga udzachira, mzimu wanga udzachira, mwana wanga adzachira, thupi langa lidzachira. Mawu a Yesu, ili ndi thupi langa, awa ndi magazi anga. Tikhulupirire kuti mawu a Yesu amanenetsa ndi kumachititsa zimene amanena. Ambuye athu Yesu Khristu tithandizeni, mutionjezere chikhulupiriro ifenso, tikhulupirire kuti inuyo ndinu mwana wa Mulungu amene mumakhala nafe tsiku la Mulungu lililonse tikamapereka nsembe ya misa. Lero akutipemphanso kuti amene ali pafupi bwerani tsiku lililonse, inu amene mwangolandira kumene sakramenti la Ukaristiya kuyamba kumene, bwerani pafupi, bwerani kawiri mulandire thupi ndi magazi a Ambuye athu Yesu Khristu. Yesu tikuti zikomo chotikumbutsa chikhulupiriro. Ambuye chonde mutionjezere chikhulupiriro. Ifense monga mkulu uja tinene kuti Ambuye sindili woyenera koma bwerani ibe mundichiritse, munionjezere chikhulupiriro. Tikuoneni Maria wachaulere chodzaza, Ambuye ali nanu, ndinu odala mwa akazi onse ndipo ngodalanso mwana wanu Yesu. Maria oyera, mayi wa Mulungu, mutipempherere ife ochimwa tsopano ndiponso pa nthawi ya kufa kwathu. Amen. Mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. You know